magayi amene akuti masolo misonkho ya Malawi nthawi yanu akuti ndithu yatha musaone ngati ndithu muli pa mtambasale unyolo wakonzedwa kale nthawi ina iliyonse mona ndithu akutolani kuti mukayankhe ndithu kumene munkagulira fetereza ku butchale chifukwa chani jamatusa ndithu ndalama kuchoka ku Reserve Bank kumapitisa ndithu ma black market ina Richard Chimwendo Banda ndikagulu kanu akuti ndithu nthawi yanu yatha ina Kolini Zamba aja ndithu mavuta nkhani za kunoki maja akuti ndithu nthawi yanu yatha unyolo ukufika pena paliponse nthawi ina iliyonse ndikuti abwera kuzakutolani aja amene mapita ndithu m'mashopo kumakawapseza mwenye akuti nthawi yanu ndithu yatha ndimene akufotokozera kumeneko ndefunso kumati ndani akufotokoza zimenezi amene watu ndi Alfred Gangata amene ndithu ayankhula zimenezi paja chipani chawo cha DPP chinachisa ndithu msonkhano umene akuti amathokoza anthu a chigawo cha pakati makamaka ndithu kumene kusalima poti anavotera bwino ndithu chipani chimenechi pa chisankho chicha chinachitika pa 16 September 2025 nde kumeneko ndithu kuyankhidwa zambiri tatene tione zimene ayankhula kumeneko Alfred Gangata ndi gulu lawo limene ali kumeneko koma toke ndithu timalizeni nkhani yathu gogo bwera pafupi pano DPP oye M'Baibulo munali mzimayi amene anagwira ndi chigololo ndipo anthu onse anamtenga kupita naye pamaso pa mfumu Ambuye Yesu kuti Ambuye malamulo akunena kuti amene wachimwa timugende miyala ndipo anthu osanyamula miyala m'manja takweza manja mwamba nonsenu miyala ndi imene weti ndi Ambuye Yesu adafunsa nena kuti ngati alipo mwana amene sanachimwe ambe kugenda miyala alipo mwana amene sanachimwepo DPP oye gogo makhululukire asimakhululukire makhululukire gogo anthu andakusalimawa anthu amene wa gogo mudapotoza apepeseni anthu amene wa gogo DPP oye imvani mawu yawo monga ndinanena ndinaphunziranso ku DPP kwabweku kuti munthu azigwira ndi chipani cholamula ngati mmandiwana ku Congress chifukwa choti ndinali chipani cholamula lero wabwera Profesa Arthur Peter Mutharika ndi Agangatawa ndiye kuti tili pamodzi ndi pambuyo pa Profesa Arthur Peter Mutharika ndinu nomwe anangani DPP oye takhulukira gogweti gowa agression ndiyani kodi DPP eti gogo ife tithokoze uzomwambiri kana basi DPP oye ife achimanya DPP silima kantha mangawa iyayi ndife anthu amene wakhululuka Profesa analuza chikantha chikondi moti pano sokhota bwala pano ndiwodzathokoza anthu amene anavotera a DPP eti Profesa Arthur Peter Mutharika amalenza kuuzeni anthu akusalima kunena kuti adalonjeza manifesto wathu kuti masukulu azakhala ulere ndiye aprofesa uthenga mandituma ndodzakuuzani kuti asalima unena kuti kuyambira pa 1 January masukulu aja akhala ulere DPP oye komanso Profesa Arthur Peter Mutharika adanena kunena kuti njala Malawi munomo ita komanso anazindikira kuti Malawi kuno kuli njala yambiri a president arona chimenecho ananena nkofunika kwambiri kuti agule chimanga ku Zambia agulakale chimanga pakali pano 200,000 metric tons kuti anthu chimanga chimenecho mupulumukire kunjala DPP oye chimanga chimenecho
a president palibe amene nyamungu apita ku Zambia ine monga ngati nduna kamene nduna zathu zinzathu kuonanga malawansi aboma kuti tikabendera pameneko. Komanso a president sanafuna kugula chimanga kubutchala iyayi, koma a president anangotenga foni mainitsa 1000 kuyimbira Hakainde Hichilema ku Zambia uko, mainitsa 1000 etu ndifuna chimanga kumeneko, chimanga kupezeka. Deal kuchitika within 30 minutes, within 5 minutes zinthu kutheka. Zimenezo na umene manja president inu. DPP oye! Antufe! Mana zimai, malize kaya. Kusimba kufuna Malawi, warani kodi? Koso nonga chuma cha Malawi yayi, chuma ya dziko yayi. Ndiye chimanga chagulidwa, chiyamba kufika Malawi muno posero pompano, kuti Malawi muno njala irani kodi? Ite. Zomvetsa chisoni kuti anthu ena anatenga ndalama za boma mu dzina la Mega Farm kulima chimanga chonse kumachisunga kuti anthu inu mudzivutika. Zona zimenezo tithokoze kumwamba kuti DPP yalowa mboma MCP datuluka chifukwa anthu amene achakalabe boma mpaka lero anthu ferekadapsa ngati kupsa osamasewera kutha tikanatha. DPP oye! Koda Malawi zona zaka 5 mosana yambira kugula fertilizer kubutchala chaka choyamba, chaka chachiwiri ku pharmacy, chaka chinachi East Bridge, zaka 5 osamanga kozolondola amene amafuna dziko zabwino. Ndichifukwa tabwera anthu akusalima kuti mudativa kuti muvotere DPP pamodzi ndi Profesa Arthur Mutharika. Pachifukwa chimenechi tabwera kudzapatsanisa Ruti kuti ambuye azitsogolerani. DPP oye! Komanso a president ananditumanso kuti ndikudziwitseni kuti fertilizer pakali pano akuyesetsa kuti apewe Malawi munomo posachedwa pompano kuti anthu tigule fertilizer chifukwa kudziwa kuti anthu asenti religion chimene timadziwa ndikulima. Ndiye a president ndife tonse pano sakugona kuonetsetsa kuti fertilizer afike mu nthawi yake, monga kuna anthu azanyengo kuti mvula itha kugwa mofuna chaka chino kuposa zaka zonse zapitazi. Ndiye zimenezo zili pa ndondomeko ndithu kukonzakonza kuti fertilizer abwere mu nthawi yoyenera. DPP oye! Apita Mutharika kodi mwezi watha chilumbirireni? Koma skulu za ulere alamula kale, chimanga chagulidwa chikubwera, chumaso cha dzikonso chapaswani kodi kuyenda bwino. Ndimene ndiye boma limene ife limalifuna kuno ku Malawi. DPP boy! Anthu akusalima anadzabwera pano ali mboma ama Congress Party ndi amene chigulu nduna 9 nduna zonsezo zinabi zinagwatu nduna zinagwatu. DPP oye! Amatine na ife kuti musamatimvere tikumabwera pa zinyinga zathu bubum ali unatenga salima ife. Koma atu DPP ilu inapeza kulosisa 2000 votes tukumvana? MCP 40,000 amarona kadulani kodi tukusewera koma timati bulandi 2. Ine ndifuna kupemphera unena kuti mbomamu Malawi Congress Party idaononga ndipo zinthu sizili bwino iyayi. Siri kudziwa kuti a president yo ndi nduna zawo mbomamu amapanga chani, koma zinthu sizili bwino. DPP oye!
achakwera tinawapatsa 5 years. Pa 5 years chimene apanga ndi chani? Palibe. Ndiye pamene Profesa Arthur Peter Mutharika akukonza dziko lino, akumanga dziko lino, tizindikire anthu akusalima komanso ife Malawi muno Malawi kunena kuti boma lapita lamene Congress Party zinthu anaononga kwambiri. Taonani anthu oyipa ku State House mpaka mpaka sete boru kumene munthu pamene pali munthu menepo olopsa mtima ako matero munthu. DPP woye ngati akuononga State House kupsa mtima kuti nzawo asakhaleko, amene ali ndi munthu sufiri menewo. DPP woye ndiye timatera kunena kuti zinthu zikhala bwino monga president agamula kuti sikulu zaulere ziyamba pa 1 January, komanso forex ikayamba kubwera, komanso chimanga ndi chimene chikubwera pachi chitsikaso mtengo pano. Tikhale anthu odekha monga tadekera kwa abusa aja tinapasa zaka 5 osayankhula yani eti. Koma ndimafanira kuti tipereke support yakulu kwambiri kwa Profesa Arthur Peter Mutharika kuti alamule dziko lino mwamtendere. Ngati apatsira chakwera ife zaka 5 TPP sinapange matemo, tinapanga matemo. Ndiye tisachesane pambali, tisapasane phuma. Mwalephera kwanisa boma kwa zaka 5 mulisiye zinthu tikuona TPP kuti anthu akumudziwa ayambe kusangalala. DPP wae tikumaona na nyamani tikumalemba line ya mafuta pesa mafuta amenewo munamangisa noka ndiye mudziri ya mafuta 2 days omwe anthu amba musamale kwambiri mafuta mambisa noka ndiye kumalembaso kuti mafuta amakale kuvula. Mafuta awa ananonga ndiwaja ndrama zonse anthu anaba. DPP woye maunyolo ru aenda. Tukuvana eti maunyolo atani wodi chifukwa anthu aba mbomamu sunasiya yayi inama ndimanga ndikhaliza boza certificate kumani manga boza za MRA mene wabela mboma mringasiye musamane muliko tumangane nditu DPP woye sikuti fe timanga anthu amesana lakwe iyayi koma timanga anthu amene atani wodi naye amene ndama za Malawi amene atani wodi amene atani oba misonkho ya Malawi amene atani wodi kundende muchedwa nditu. DPP woye paliso maji atinkawa chidzanja ndifuna apereke moni amakhala konkuna amene weti apereke moni pang'ono amayi pang'ono pokhaya bwino sanatseke. Pang'ono pokamoni ukakhala kulowa mumba panga zimene apanga za kulowa. DPP woye Peter Mutharika boye anduna athu akulu mu office ya president oye achitiliti ndachimwene angawa dose muli uku dose so ndachimwene anga ndida Francis wapo ndikuthokozana nduna maulemu akhale mmene alilimu. Ineyo mundidziwa kodi ndakali wa Congress iyayi mstati ayi ndakali eti koma chimene ndifuna ndinene panopo ndichakuti pepani ita nduna ndingoyalula konse pang'ono menanene ifeyo ndiye ma-veterans amalawi Congress Party achakwera anatipeza anayambira ndale zawo kumalawi Congress Party nyumba mwa ineyo
ndimatulutsa ndalama zanga mchiko mamanga wathandiza bamba ndingalule koma kungotenga mpando oyambilira kuchotsa nalini 2014 tazunzika maveterani ochotsa eno ake chipani tinali kunja inu muti munali kunjwera za moto ifeso tinali konkuja koma chimene ndifuna kunena panopo achimwenangawa ndimadandaulira kunena kuti maveterans tikuvutika mutiuzira president apita Mutharika ananena kuti ndauza kuti akuyankhula ninokha apita Mutharika anatitana ni maveterans ena kambani kuti umphawi akuluakulu enawa ndi akulu anali akulu koma kuyambira nthawi imene ali mboma amathandiza achitembo amene matenda awo amalera ndi Peter Mutharika mukatithokozeni mpaka anakufika ponena kuti amapita okacheza nawo ku State House samakuika mma newspaper ayi kuli a regional chairman Abaza Kaunda tinauza adwala matenda onse analera ndi Peter Mutharika ali mboma maliro wawo bokosi anagula ndi Peter Mutharika so ma veterans onse mukatinenera nduna kunena kuti akuthokoza kuti mwabwera chifukwa chokuti wathu sanatilere wathuyo ndi amene amatizunza kuti chankholokola tikamudzudzula komano ukoko kwane bako kumene amatayi tikuthandizana olo nthawi imene analiwo kunja ku opposition timalirabe ku Page House adwala kuno chifukwa choti ambiri ma veterans anali akuluakulu mthokozi profesa ndi munthu wachikondi profesa ndi munthu olera anthu pano nthawi imene akulamula inu a Congress musiye ina alamule ndale tipanga 2028 timusapote Peter Mutharika edi maveterani onse mukatinenere kwa president kunena kuti amusapota anthu ambiri kumala Congress party mafoni ndi malandira ngati mmayankhula nawo a Peter Mutharika kauzeni kuti ifeyo takondota bwera chifukwa mchewayo amadalira ulimi ndi anachinyizika koopsa chipani cha Congress party sicho lako koma tsogolero lake tinane pano ifeyo akuchipaniko timazunzika ngati mmene mazunzikira ino haleluya patsogolo mmene sabwe oyera omuzazina ntoti konyeza izazindikira bwino pasoko DPP oye akuti tizazindikire bwino manyani kodi chabwino tamvatu pamenepo mmene akuyankhulira awira kusindika kuti musaone ngati ndithu kuti makamaka makosana amene asaone ngati kuti apulumuka chiweruzo ndithu chikubwera akumanda chiweruzo unyolo ndithu wafikira ndi pamene pakuyankhula ndithu kuti sakwamanga chifukwa cha ndale akuti anthu amene anachita zinthu zabwinobwino amene agwira ntchito bwinobwino anthu amene ndoti alibe nawo vuto koma amene anaphwanya lamulo ndi kuti amene ndithu akumana ndi zilango nkhani yake afuna ndithu kuti abweze zinthu zimene anatenga za Malawi fa zinthu zimene zizawo ya ndi kuzunza ndithu kumene umazunza Malawi nthawi ndithu ifika akuti musaone ngati ndithu akumangani chifukwa cha ndale koma kumangani kumeneku kuzikhazo na kuti munapalamula ndithu milandu muli ndi maganizo pa nkhani imeneyi ngati maganizo alipo mutha kutifotokozera comment section kumati kamapereka tilemekezenso maganizo anzathu saiwale panga like video imene komanso panga subscribe channel imene cha Fox Mana News 18 ndicho ngati nkhani zambiri zikamachitika ndiye kuti zitha kupezani mosavuta.